Parau nō te ʻaiteite mai niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai ai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 31 nō te ʻāvaʻe nō Fepuare, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Hōʻē hepetoma i muri mai tō tātou faʻarururaʻa i te vero ua, ʻua faʻaoti te hōʻē tuhaʻa o te mau ʻutuāfare nō Tuauru i Mahina i hoʻi i roto i tō rātou mau fare, noa atu ā ïa i te roto noa i te ʻaore, ʻaita, ʻaita rātou e hinaʻaro e haere i roto i te fare tōtiare i Pīraʻe. Pae mūtoʻi farāni i te pepe i te fenua Taratoni, i muri aʻe te faʻahuehueraʻa tei tupu i teie mahana, i rotopū i te mau taʻata i tītau ra i te tiʻamāraʻa i te mau mūtoʻi farāni, te tumu nō teie faʻahuehueraʻa, ʻaita te mau taʻata tumu nō Taratoni e fāriʻi ra i te aniraʻa a te hau farāni, e ʻia iritihia te māʻitiraʻa i te mau huru taʻata atoʻa. E nō teie hepetoma faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, hau i te 200 tamariʻi nō te mau aroā nō Papeʻete, ʻo tē fāriʻihia i te mau poʻipoʻi atoʻa, nō te mau faʻanaʻanataeraʻa hururau, faʻanahohia mai te tāpura ʻohipa e te ʻoire, ʻia ʻore rātou ʻia pārahi noa i mua i te ʻāfata teata, ʻaore rā, i mua i tā rātou mātini roro uira. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i te pāpaʻi parau rahi nō te fare ʻoire nō Papeʻete, iā Rémi Briand, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Haere tātou i te ʻoire nō Mahina nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, haʻamanaʻo na tātou i te vero ua ʻo tei faʻaruruhia mai e tātou, rahi te mau ʻutuāfare nō Tuauru ʻo tei faʻateahia, te tumu, tei roto tō rātou fare i te ʻaore i te raveraʻa a te vai puʻe, hōʻē hepetoma i muri mai, rahi o rātou tei faʻaoti e hoʻi faʻahou i roto i tō rātou nohoraʻa, ʻaita hoʻi rātou i hinaʻaro i haere i roto i te mau fare tōtiare, i te ʻoire nō Pīraʻe, vāhi faʻataʻahia e te faʻatere hau nō te nohoraʻa. Tumu parau teie e tuatāpapa-roa-hia nō tātou i teie pō e Esther Paro Cordeta. Putapū te ʻāʻau o Gérard i te faʻahoʻiraʻa mai i tōna irāmutu, te vahine e tāna e toru tamariʻi i Tuauru nei. Tei roto noa rā tō rātou fare i te ʻaore. ʻAita i noaʻa iā Gérard i te tūraʻi i tōna fētiʻi e haere i roto i te nohoraʻa i Pīraʻe. ʻUa piʻiraʻa mai ʻōna, haere mai te peʻapeʻa roa, nā ʻoutou ia. E ʻua hoʻi terā faʻanahoraʻa, ʻāpai iā ʻoutou i ʻō, tē noa atu e pae pātiʻahia tō ʻoutou fare, hoʻi mai atu. Nā, mai tōna hinaʻaro haere i ʻō, nō reira ʻōna manaʻo, hoʻi mai hoʻi tōna faʻaearaʻa i ʻō nei. ʻUa tahiti roa atoʻa ʻo Mouʻa i te taʻoto-noa-raʻa i te fare uʻi ʻāpī nō Matavai, ʻati ʻē noa atu ai i te nohoraʻa a te hau fenua. 9 matahiti tōna ora-noa-raʻa i niʻa i teie fenua tārahu, ʻaita ʻoia e hinaʻaro e ātea roa iā Mahina. A muri o tā fare ora, e vāvāhi te matara, ʻāre mai. Ora ʻō, ora paʻi ʻō. ʻAita ʻōna roa piʻiraʻa mea ātea paʻi. Tā mara ʻoe ʻuri paʻi tāʻu. ʻAi paʻi tāʻu ʻuri ʻō nei. ʻAita paʻi parau haere piʻiraʻa, tō mai ra paʻi ʻō, faʻamuturi. Tē ʻōpani noa ra te hōʻē parau mana a te tāvana i teie mau ʻutuāfare e hoʻi i ō rātou ra, e tē piʻi nei ʻo Damas Teuira iā rātou, tae noa atu te fatu o te fenua, ʻia ara maitaʻi. ʻUa faʻaarahia ʻōna, mai te mea tē vai ra te tahi fenua, nehenehe ʻōna e hōroʻa atu, ʻeiaha rā i tāpiripiri iho te tāora pape, faʻaātea atu i te vāhi, nehenehe rātou e patu faʻahou tō rātou oraraʻa. Tei roto teie nei tāuʻaraʻa parau, iāʻu iho nei, ʻua faʻaoti vau, ʻeiaha rātou e patu faʻahou i te pae tāora pape, teie mahana. I te fare uʻi ʻāpī nō Matavai, i niʻa 11 taʻata fifi nō Tuauru, ʻo Tupuraʻa Nono noa tāna tāne e tāna e toru tamariʻi te toe ra. Eʻita teie metua vahine e hinaʻaro faʻahou e ora i te vai puʻe nō te 12 nō Fepuare ra, tē taʻoto ra ʻoia i tāna nau tamariʻi i tōna faʻaararaʻahia i te hora 6 i te poʻipoʻi, ʻua paohia te fare o tōna metua hoʻovai e te tahora, e iva rātou e ora ra i roto i te fare o Mouʻa. J'étais toujours sur le choc parce que c'est la première fois que je vois ça, quoi. Tei roto noa rā vau i te mataʻu, nō te mea ʻa tahi ra vau ʻa ora ai teie huru fifi, eʻita vau e hinaʻaro e ora faʻahou. I teie nei, tē tīaʻi nei au, ʻua faʻaroʻo-faʻahou-hia tō mātou nohoraʻa i Matavai nei. Tē tīaʻi ra vau te parau ʻāpī, hinaʻaro atoʻa vau ʻia haʻapeʻapeʻahia. Ça se bouge, quoi, hein. E tīaʻi ā ʻo Tupuraʻa Nono tau hepetoma i Pīraʻe Cité Grand, i reira ʻoia e fāriʻihia ai, ʻaita ā te mau nohoraʻa ineine atu ra. E nohoraʻa tāʻotiʻahia e ono ʻāvaʻe, hau te ʻutuāfare fifi, ʻa faʻahoʻihia ai i Mahina, mai te faʻaauhia nā muri i te hau fenua. Faʻaʻite mai tātou i teie nei i te parau nō te pārururaʻa, te hiʻopoʻaraʻa e te faʻaoraraʻa taʻata i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana, e matahiti maitaʻi roa te matahiti 2023, inaha, hau i te 3000 rahiraʻa pahi ravaʻai nō rāpae mai ʻo tei hiʻopoʻa tāmauhia i rāpae i tō tātou ʻōtiʻa moana, 18 pahi tei tomo mai i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana, 258 rahiraʻa pahi ʻo tei tāpaʻohia e te manureva a te nuʻu, ʻoia hoʻi te Guardian, mau nūmera teie ʻo tei pūharahia e te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei i teie poʻipoʻi nei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Mere Teatohu. Noa atu i topatopa te mau hora fanoraʻa a te nuʻu nā niʻa i te moana, ʻua rahihia te mau pahi ʻo tei hiʻopoʻahia i te matahiti 2023. Tei te fāito 3000 tiʻahapa pahi ravaʻai nō te ara mai, tei ʻāpeʻe pinepinehia e te ʻāmuitahiraʻa o te mau pū ārairaʻa nō Pōrīnetia Farāni. E 258 pahi ravaʻai tei tāpaʻohia e te manureva Guardian a te nuʻu. Notre volonté. Tā mātou e hinaʻaro ra e faʻatupu i te tahi rururaʻa nō te ʻohipa faʻehau tīaʻi moana, nō te pāruru i te ravaʻai faʻatiʻa-ʻore-hia. E tiʻa ʻia nehenehe tātou e hiʻopoʻa i te mau ʻāfata i roto i te mau pahi i roto i te ʻōtiʻa moana o te mau fenua ʻē. Te mea pāpū mai te peu e pāruru maitaʻi tātou i tō tātou ʻōtiʻa moana, ʻaita te mau pahi nō rāpae e faʻature ʻore mai. Rāveʻa atoʻa teie nō te mau fenua nō rāpae i te pāruru atoʻa ia rātou. ʻOhipa teie e ō atoʻa i roto i te tāpura ʻInitia e Pātitifā. Et d'offrir des moyens de protection aux pays étrangers. Mai te matahiti 2007, ʻaita hōʻē noa aʻe pahi i ʻōfati i te ture. ʻUa tere atoʻa te pū JRCC i te pae Tuamotu i Fakarava nō te tauturu i te pahi Maris Stella 3, tei haʻamata i te tomo. Nā te manu a Maroa i tāviri i te pahi i Papeʻete, ʻāpeʻehia e te pū JRCC. Te tahi atoʻa parau faufaʻa, ʻaita e rāʻau taʻero i haruhia e te nuʻu faʻehau i te matahiti i maʻiri. Par deux fois, Piti taime tōʻu tereraʻa i te fenua Vēhi, ʻua fārerei au i te pū Maritime nō te ʻaro i te rāʻau taʻero. Teie mahana tē ārai nei te manu a Prairial, nā pihaʻi iho i te fenua Clipperton, e rave ʻāmui ʻoia i te ʻohipa hiʻopoʻaraʻa nā muri i te mau Marite, nō te ʻaro i te fifi o te rāʻau taʻero, i te pae hora ʻapatoʻa e toʻerau nō te fenua Marite. Sud et nord-américaine. Faʻaora i te taʻata teie atoʻa te ʻohipa a te hau, taiʻohia 430 teretere nā niʻa i te moana. 281 taʻata tei roaʻahia i te faʻaora, inaha, 11 eʻita i noaʻa i te faʻaora, e piti tei ʻore i ʻitehia mai. Te matahiti e tae mai te manu a te riʻi e roʻo a te riʻi e roʻo i te raʻi, e mono te mau manureva Falcon i te mau manureva Guardian. E faʻaʻāpī atoʻa te pū JRCC i tā rātou mau mātini haʻapurororaʻa parau, nā niʻa i te rāveʻa rātio. E faʻaʻano atu ā i te mau vāhi haʻapurororaʻa, nō te haʻamaitaʻi atu ā te mau hiʻopoʻaraʻa. Reva roa tātou i teie nei te fenua Taratoni, e pae mūtoʻi farāni o tei pēpē i roto i te hōʻē faʻahuehueraʻa o tei tupu i teie mahana nei, i roto pū i te pupu taʻata e ani ra i te tiʻamāraʻa i te mau mūtoʻi farāni, te tumu tē hinaʻaro ra te hau farāni e ʻiriti i te māʻitiraʻa i te mau huru taʻata atoʻa i te fenua Taratoni, ʻaita rā te mau taʻata tumu nō Taratoni e fāriʻi ra i teie aniraʻa, hau roa atu, tei te fenua Taratoni te faʻatere hau nui nō te ara moana, ʻo Gérald Darmanin tāne, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Aroma Teriʻi Te Hau. Pour le peuple kanak, mais aussi pour tous les Calédoniens. C'est pour ça aujourd'hui qu'on est là. C'est pour défendre notre pays, défendre les intérêts de notre pays. On ne peut pas rester comme ça face à un État colonial qui a encore des pratiques coloniales, qui veut nous noyer ici dans notre pays. Le ministre, il est là. C'est l'occasion de lui dire, encore une fois, que nous, on n'est pas d'accord. On n'est pas d'accord avec ce qu'ils sont en train de faire. Ils sont en train de décider à Paris du sort de ce pays. Ça suffit, on en a marre. Faut plus se laisser marcher dessus. Nō te faʻaʻite i mua i te hau farāni i tō rātou manaʻo pātoʻi ʻuʻana, e ʻiriti i te tāpura māʻitiraʻa i te mau huru taʻata atoʻa i ō rātou, i tiʻa mai ai te pū e tiʻaʻau nei i te mau ʻohipa i niʻa i te tahua, te CCAT, ʻua hinaʻaro e fārerei i te faʻatere hau Darmanin teie rā, tāpeʻahia i te taʻahiraʻa i te mau mūtoʻi, i haʻamata atoʻa ai i te huehue. Les jeunes, on se calme. Le but, c'est de ne pas... Les garçons, on se calme. E pae mūtoʻi farāni i pēpē i roto i te huehueraʻa, hōʻē mea peʻapeʻa roa, ʻua tiʻatiʻa haere i te nūnaʻa Kanaki i Mare, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo pātoʻi, e ʻiriti i te tāpura māʻitiraʻa i ō rātou. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini tei roto te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i te tau faʻafaʻaearaʻa, hōʻē hepetoma i te maoro, i te ʻoire nō Papeʻete ʻua ʻimi te ʻoire i te tahi mau rāveʻa nō te tāhōʻēraʻa i te mau tamariʻi nō roto mai i te mau aroa, e faʻanahohia te tahi mau rautiraʻa, mau faʻanahoraʻa nō rātou, i niʻa i te tumu parau nō te heiva tūʻaro nui e piri mai ra i te ʻāvaʻe Tiurai i mua ia tātou nei, ʻua hauriʻi te 200 rahiraʻa tamariʻi ʻo tei māʻitihia, mai te haʻapāpūhia mai e Vaitiare Nauta. I te roaraʻa o teie hepetoma, rau te mau faʻanahoraʻa tā teie mau tamariʻi e fānaʻo. Rotopū ia rātou tē vai ra ihoā ʻo tei au nei teie huru faʻanahoraʻa, ʻia uihia atu nō te aha. Nō te mea e haere vau e hauti i te popo, e hauti mātou i te tahi pupu ananahi. I te vāhi auraʻa a te ʻoire, te tahi pupu tamariʻi mai te 8 tae atu i te 12 matahiti tei haʻapiʻipiʻihia nei. ʻUa haere mai mātou i te ʻau. ʻIa au roa nā ʻoe, e ʻohipa ʻau? E. E aha nei ʻaita, e aha tā ʻoe e rave ra? E faʻaea ana vau te fare. Nō te rauti ia rātou, 20 tiʻahapa taʻata haʻapaʻo tei rohi nei, te fā, ʻoia hoʻi te faʻatūʻatiraʻa ia i te mau haʻuti ʻia au te mea e tārenahia nō te heiva tūʻaro nui o tātou nei. Tē vai ra terā parau nō te Jeux Olympiques parauhia ra, tē vai ra te tuʻeraʻa popo, te ʻauraʻa, e tē vai atoʻa ra te paʻiraʻa popo. Tā mātou e rave ra te hepetoma tāʻatoʻa i te mau tamariʻi, tē vai atoʻa ra te tahi mau haʻuti, ʻoia nā roto te reo tīpeʻe, te kickball ānei, te balle assise, te beach soccer, tē vai atu ra te mau tūʻaro, nehenehe hoʻi e ʻanaʻanatae tā tātou mau tamariʻi. Nō te ʻōpani i teie hepetoma tūʻaro, ʻua tārenahia te tahi taime hopuraʻa miti nā teie mau tamariʻi i teie mahana pae i mua nei. Terā te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Rémi Briand. Rémi, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou veʻa. Rémi, tē ʻite ra tāua pinepine te ʻoire, te faʻanaho i te tāpura ʻohipa nō te mau tamariʻi nō te mau aroa. Mea faufaʻa, ʻia ravehia teie tāpura ʻohipa nō te mau tamariʻi. E, ʻia hiʻo-noa-hia te mau nūmera, mai te mea nā roto i te taiʻoraʻa huiraʻatira o tei ravehia i roto i tō tātou fenua. Mea rahi roa atu ia ʻāpī e vai nei i roto i tō tātou ʻoire pū nō Papeʻete. E nehenehe e parau tē vai ʻāpī noa ra ʻo Papeʻete. E i te feruriraʻa o te faʻatereraʻa ʻoire, parau nō te faʻanahoraʻa ia, parau nō te uʻi ʻāpī. Roto hoʻi rā te mau tuhaʻa fifi nehenehe e parau. Faʻanaho nā mua te mau vāhi nehenehe rātou e rave tā rātou mau ʻohipa tūʻaro. Faʻanaho te mau vāhi nehenehe rātou e fārerei. E faʻanaho atoʻa te parau nō teie feiā rave ʻohipa, ʻaravihi i niʻa i te parau nō te arataʻiraʻa rātou, ia rātou i niʻa i te tahi aveiʻa pāpū. Nō reira, fātata te mahana 16 matahiti mātou i roto i teie tāpura ʻohipa. Nō te haʻapaʻariraʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, nā mua roa. Te parau atoʻa nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa, faʻaravaʻi i tō rātou ʻite, nō te haʻapāpūraʻa ia rātou, ʻia haere rātou ʻimi i te ʻohipa, e te parau atoʻa nō te tūʻaro i roto i tō tātou ʻoire nō Papeʻete. Rémi, te faʻanahoraʻa nehenehe e parauhia mea tāmoni ʻore, te auraʻa haere roa i niʻa i te parau nō te faʻatāmāʻaraʻa ia rātou i te mau mahana atoʻa. E fāriʻi mātou ia rātou mai te poʻipoʻi, e tae roa i te hora e faʻaoti, faʻahoʻi atu ai i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. E ʻere mea tāmoni ʻore, nō te mea tē vai ra hoʻi te tahi tuhaʻa tā te mau ʻutuāfare e ʻaufau, mea moni raro roa, nō reira e mea faʻahiahia, ʻua ʻanaʻanatae atoʻa te mau tamariʻi, haere mai rāpae i tō rātou mau tuhaʻa, nehenehe atoʻa haere mātaʻitaʻi i tō tātou mau vāhi e hautiraʻa, e haere roa i roto i te tahi mau ʻoire, hiʻo atu ai e hapu te miti, e aha atu. E terā te vāhi faʻahiahia, mea tauturu atoʻa terā nō te mau metua, nō te mea te tahi mau taime, ʻaita atoʻa e mau metua e taʻa maitaʻi nāhea e rave atu i tā rātou mau tamariʻi. Tē vai ra atoʻa te tahi mau tāpura ʻohipa, mau ʻōpuaraʻa tā te ʻoire i faʻanaho mai nō teie mau tamariʻi, nō te uʻi ʻāpī. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa e ravehia i roto i te taime ʻaita e haʻapiʻiraʻa, tē vai ra atoʻa ra i roto i te taime haʻapiʻiraʻa, e haʻapaʻoraʻa ia rātou, nā roto i te hoʻi ra te parau nō te, tē vai ra te mau taureʻareʻa huru paʻari, hinaʻaro rātou haere i te parau nō te tūʻaro, te moto, te hautiraʻa tuʻeraʻa popo, ʻua rau, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa, e nehenehe e parau i roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻua rau atoʻa te mau faʻanahoraʻa e ravehia, ʻeiaha mātou anaʻe, tē vai ra atoʻa te mau tāʻatiraʻa tūʻaro ānei, ʻaore rā te tahi mau tāʻatiraʻa, ʻo tei fānaʻo atoʻa te parau nō te faʻanahonahoraʻa i te mau uʻi ʻāpī. Nehenehe parau e tō tātou ʻoire Papeʻete, ʻoire fānaʻo atoʻa i niʻa i teie mau tāpura ʻohipa. Rémi, i roto i te ʻoire nō Papeʻete, rahi te mau faʻaʻāpīraʻa o tei ravehia, nā te pae tahatai, noa atu rā te reira tē vai noa ra te mau fifi, e te mau ʻohipa ʻiʻino, e aha te mau rāveʻa i ferurihia mai te ʻoire nō te reira tuhaʻa? ʻAita, hiʻo-anaʻe-hia te mau nūmera atoʻa, te reira, nā te nūmera e faʻaʻite mai, tē vai ra te mau maitaʻi, nō te mea, haʻapaʻarihia te parau nō te mūtoʻi, parau mau roa, tē vai ra te mau pata hōhoʻa matahuna tā mātou i rave mai, tē vai ra atoʻa te tahi mau tauturu nā roto mai te mau mūtoʻi, ʻāua mūtoʻi a te hau. E au e mātou pauroa e rave ʻāmui i te ʻohipa, e au e ʻua iti mai te mau ʻohipa ʻino i roto i te ʻoire, te mea ia tā mātou i ʻite, te matahiti maʻiri aʻe nei, maoti te ʻāmuiraʻa i teie mau pūai, nō te ārairaʻa i teie mau fifi e vai nei i roto i tō tātou ʻoire pū. E te parau nō te mau taʻata nohoraʻa ʻore, rātou e ʻōvere ra nā roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻua maraʻa atoʻa tō rātou mau taiʻo i teie mahana, tē vai ra rātou e haʻafifi ra i te mau taʻata e haere mai ra nā roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻua ʻimi atoʻa i te rāveʻa. E parau fifi roa terā, parau mau roa, e taeaʻe teie nō tātou, e nehenehe, e ʻere te nūnaʻa taʻa ʻē, e ferurihia ra tō rātou parau, mātou i tō mātou pae, haʻapaʻo ʻeiaha ra te nūnaʻa, te huiraʻatira haere mai nei i roto ia Papeʻete e fifi nō te mau taʻata. E ʻohipa ʻāmui terā e tano e rave, mātou tō te ʻoire, tauturu noa mātou, hōroʻa te tahi tō mātou pūai, mūtoʻi ānei, ʻaore rā te tahi atu mau rāveʻa tā mātou e hōroʻa, mai te rāveʻa mau tei roto ia i te rima o te hau fenua, nāna te reira ʻohipa e haʻapaʻo. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa, Rémi, i roto paʻi i te tahi mau aroā nō Papeʻete, mai te Mission ānei, Vaininiore ānei, rahi atoʻa te mau fare ʻo tei pē roa i teie mahana, nāhea te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare? Tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa nā roto mai mātou, nō te mea tē vai ra te tahi mau fenua e fatuhia ra e te ʻoire, tē vai ra atoʻa te mau ʻōpuaraʻa i tītau e faʻahaere faʻahou i mua, nā roto mai te hau fenua, nō te mea e ʻohipa ʻāmui terā, mea pāpū, tē vai ra hoʻi te mau ʻutuāfare tei roto rātou i te fifi, ʻia nūmera-anaʻe-hia, e vaʻu tuhaʻa roto i te ʻoire nō Papeʻete, e mau tuhaʻa fifi anaʻe terā, ʻaita e maraʻa nā te ʻoire noa e rave, e maraʻa hoʻi i te tahi pae, e tano e feruri ʻāmui e te hau fenua te mau rāveʻa hau nō te tātararaʻa i te mau fifi e vai nei i roto i tō tātou mau tuhaʻa ʻoire. Māuruuru maitaʻi e Rémi, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e te pō i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Nāʻu haʻamāuruuru iā ʻoe. Haere mai tātou i te pae nō te tūʻaro tei te fenua nei ʻo Julien Combes, e raʻatira teie nō te pū haʻapiʻipiʻiraʻa nō te tūʻaro faʻahoropopo i te fenua Farāni, ʻua tae mai ʻoia nō te ʻōpere i tōna ʻaravihi e tōna ʻite, i pīhaʻi iho i te mau tamariʻi nō te mau tāʻatiraʻa faʻahoropopo nō te fenua nei, hau i te 60 rahiraʻa tamariʻi ʻo tei fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, mai te haʻapāpūhia mai e Naya Bennett. Nō tāna mahana haʻapiʻipiʻiraʻa mātāmua, ʻua fāriʻi ʻo Julien Combes i te mau tamariʻi mai te 12 tae atu i te 14 o te matahiti. Nō te rahiraʻa feiā haʻuti teie nō te pupu Rugby Club nō Pīraʻe, teie nei rā, ʻua ʻiriti atoʻahia te haʻapiʻipiʻiraʻa i te tahi atu mau pupu nō te fenua nei. ʻUa ʻite au ia rātou i te haʻutiraʻa i te pū i te mahana māʻa i maʻiri, e te fifi nei rātou i te pae o te ʻōpereraʻa pōpō, e te parau iho ā rā o te hōroʻaraʻa i te pōpō, nā mua aʻe rātou ʻia haruhia ai. Nō reira, terā te tumu parau i tāpeʻahia mai nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te ʻōpereraʻa pōpō e te haʻuti mā te faʻaʻohipa te ʻaʻanoraʻa o te tahua haʻutiraʻa. ʻEiaha rātou ʻia roaʻahia e tei roto i te pōpō i tō rātou rima. Nō reira tāʻu tuhaʻa te hōroʻaraʻa ia i tōʻu ʻite ia rātou i niʻa i te tahi huru raveraʻa, tā rātou i faʻaʻohipa aʻena ānei, e ʻaore rā te tahi raveraʻa ʻāpī. I te avatea na te feiā ʻāpī mai te 15 tae atu i te 18 o te matahiti e fānaʻo i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, mai te peu ʻua pāpū ia Julien Combes te maitaʻi e te pāutuutu o te feiā ʻāpī nō te fenua nei, tē toe noa ra ia rātou te ʻite nō te haʻuti, nō te tītau i te faito teitei. Mea faʻahiahia roa nō mātou i te fāriʻiraʻa iāna i ʻō nei. Inaha, e taʻata ʻaravihi teie, e roaʻa iāna i te arataʻi maitaʻi ia tātou, i roto i te mau raveraʻa tā tātou e rave maitaʻi ra. E ʻaore rā, te mea tano ʻore, rahi tōna ʻite, e mea faufaʻa nō tātou. Ia, ʻua tae ʻōna i, ʻua haere mai ʻōna pū nō Stade Français, hōʻē pupu rahi, Top 14, terā nō Farāni mai. E ʻōna te mea te taʻata faʻaineine i te mau uʻi ʻāpī nō teie pupu. ʻIa hoʻi anaʻe ʻo Julien Combe i te fenua Farāni, e tāmau noa te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i te pupu Rugby Club nō Pīraʻe e te pupu Stade Français, nā roto i te rāveʻa natirara. ʻĀreʻa nō te feiā ʻāpī maitaʻi roa aʻe o te fenua, e faʻatupuhia te tahi tītiʻaraʻa nō nā tere e piti i tārenahia i Taratoni, i te ʻāvaʻe ʻĒperēra e te ʻāvaʻe Tiurai. Rāveʻa pāpū atoʻa teie nō te faʻaineine ia rātou nō te Heiva Tūʻaronui nō Pātitifā, nō te matahiti 2027, tē tupu i te fenua nei. Terā e hou tātou ʻa taʻa ʻē i Dubai, tau hora riʻi noa e toe ra e faʻaū atu e tō tātou mau ʻaito te tiki toa i te pupu nō ʻĪtāria, i roto i te tuhaʻa hou taʻa hopeʻa, quart de finale paʻi i parauhia, te auraʻa e hiʻohiʻo ia i te mau pereraʻa a te pupu nō ʻĪtāria, i muri mai, haere i niʻa i te tahua e faʻaineine, e haʻutiraʻa faufaʻa roa teie nō tō tātou mau ʻaito, nō te paʻi mātuia i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, demi-finale, ʻia ora i te manaʻo Tamatoa, ʻua ineine rātou nō teie haʻutiraʻa, tā tātou e faʻaroʻo mai. E hinaʻaro ai tātou pauroa, pō tiʻa tā tuʻera. Te mea, e tā, ʻua ineine mātou, terā noa nā roto te tāhui, tā tātou e, ʻaita, e faʻaitoito, nā roto te hōʻē, ʻae, nā roto te hōʻē, e faʻaitoito tātou, e aro terā fenua Italia, nō te pō tiʻa te tuʻera ananahi. E tā, ʻua ineine mātou, teie nei tō tō maitaʻi te pō, tāmā maitaʻi, tō maitaʻi, nō faʻaineine maitaʻi nō ananahi. Te reira, māuruuru maitaʻi, ʻaita, faʻaitoito noa. Terā mau faʻahaʻamanaʻohia ra ia tātou e haʻapurorotiʻahia teie haʻutiraʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV, ananahi hora 7 i te poʻipoʻi. ʻEiaha ia tātou e haere atu i niʻa i te tahi ʻāfata teata, faʻaea mai i niʻa ia Tino TV ananahi hora 7 i te poʻipoʻi. Terā, hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tena Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini a Rémi Brillant, pārahi noa i roto i te hau i te here, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, te roaraʻa nō teie pō, mai te peu hōmā te tāmāʻaraʻa ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ananahi ā pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.